หลังจากที่เราเดินเข้าสู่พระอุโบสถเรียบร้อยแล้ว ให้นั่งประจำที่ หน้าพระอุปัชฌาย์ ทำการแสดงความเคารพ กราบพระประธานสามครั้ง และกราบพระอุปัชฌาย์สามครั้ง เมื่อพร้อมแล้ว พระอุปัชฌาย์จะให้ท่านเริ่มกล่าวบท Esāhaṃ เพื่อขอบรรพชาเข้าสู่เพศบรรพชิต และนี่คือบทภาวนา ซึ่งเราจะวนลูปให้ฟังกันยาวๆ สามรอบ ดังนี้ Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Dutiyampi ahaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Tatiyampi ahaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kasayāni vaṭṭhāni gaheva pabbājetha maṃ bhante. Anukampaṃ upādāya Dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Dutiyampi ahaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Tatiyampi ahaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kasayāni vatthāni heva pabbājetha maṃ bhante. Anukampaṃ upādāya dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kasayāni vatthāni heva pabbājetha maṃ bhante. Anukampaṃ upādāya tatiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Dutiyampi ahaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Tatiyampi ahaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni.